Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan ibnal amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in tahirin, amma ba'du. Para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, khasyiin wal khasyiat yang sama-sama kita muliakan rahimakumullah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana sangat nyata tanpa taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala, tanpa pertolongannya kita pada saat ini tidak akan mungkin bisa berhadir untuk beriktikaf, untuk masuk ke tempat di mana tempat ini disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan raudhah min riyadil jannah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kita dan keluarga taufik dan hidayah, dan pada akhirnya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menulis kita dan keluarga termasuk orang-orang yang meraih husnul khatimah indal maut, meninggal di dalam status talibul ilm. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam selalu kita pasrahkan dan haturkan senantiasa kehariban pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para kerabat, para sahabat, para pengikut beliau tabi'in ila yaumiddin. Pada pertemuan yang telah lalu kita telah membahas niat, salah satu daripada rukun wudu. Niat adalah qasdu syai' muqtarinan bi fi'lihi, mengqasad, menghendaki sesuatu tapi beriringan dengan perbuatan, itulah niat. Nah, waktunya niat ini adalah sadarnya kita ketika pemulaan membasuh bagian dari wajah. Nah, sadar ketika kita meletakkan banyu di dalam kesadaran di wajah kita bahwa kita ini berwudu fardu karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, apabila kita berwudu niatnya fardu karena Allah, nah samuyaan menjapai Quran kawa dibawa wudu nang niat fardu tadi, sambayang sunat kawa dibawa ke fardu tadi, sambayang wajib kawa dibawa dengan niat wudu tadi. Nah, tapi kalau kita niat berwudu untuk cuma membolehkan umpama memegang Al-Quran, nah ini kada berlaku wudu itu untuk sembahyang fardu. Nah, jadi niat pertama adalah niat, sekurang-kurang niat itu adalah sahajaku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah, rukun yang kedua adalah ghaslul wajhi, membasuh muka. Nah, kenapa dinamai muka ini dengan wajah? Karena
Dengan wajah inilah kita bisa muwajahah, berhadap-hadapan. Nah, ini wajah. Kalau bahasa Qur'annya wajhun, wajah. Nah, kalau bahasa Jawa itu muka. Kalau bahasa kita Banjar Hulu Sungai, muha. Aina matuwallu fasamma wajhullah. Kamana aja ikam itu berpaling, disitulah wajah Allah. Nah, orang kada kawa merasakan adanya Allah di setiap gerakan kita. Kalau kita selama hidup ini kadang pernah memperhatikan Allah. Orang tahu kemana menghadap, di situ ada Allah. Tapi pengetahuannya itu kada sampai masuk ke dalam rasanya. Nah, untuk bisa mencapai zauq aina matuwallu fasama wajhullah, oleh para ulama ittifaq, ini kada kau dijangkau kecuali dengan perbanyak wirid, perbanyak amalan sunat. Makanya ketika kita sujud, nang sujud itu adalah muka. Sehingga ada para ulama hikmah berpendapat itu adalah singkatan daripada Muhammad. Makanya haram kita menampar muha, itu tatampar Muhammad. Makanya orang Jawa menyambat Muhammad itu Muhammad. Muka, muha, Muhammad. Nah, ini nang sujud. Nah, cuma kita kadang membicarakan itu. Nang kita bicarakan ini adalah wudu, rukun wudu. Yang kedua adalah ghaslul wajhi. Batas panjangnya di mana? Nah, ma baina manabiti sya'r ra'si ila muntahal lihyain. Antara tumbuhnya rambut kepala nang kebiasaan sampai ujung daripada wihang. Nah, ini jadi mulai atas di mana kebiasaan tumbuh rambut sampai ke wihang. Nah, ini panjangnya muha, batas wudu. Nah, apabila kita sudah membasuh di mana kebiasaan tumbuhnya rambut sampai ke wihang, bahasa Banjar itu sah wudunya. Nah, cuma kita kada kawa menggarisi pas wihang ini, kada kawa. Nah, wajib malabihi, malayatimul wajib illa bihi, ujar usul fikih bahwa wajibun. Sesuatu nang kada sempurna kewajibannya, maka menyempurnakan itu pun wajib juga hukumnya. Nah, ini. Nah, wajib melebihi ke sini, wajib melebihi ke atas. Karena kita kada kawa mengetahui pas wudu itu. Nah, wajib. Nah, jadi amun orang berkupiah kayak ini berwudu, nah ini bilang hampir dinyatakan kada sah wudunya. Terpaksa kayak ini. Nah, atau berpacul sama sekali. Ini bicara sahnya. Nah, kayaknya kita bicara isbaknya, nang sempurnanya. Sesudah kita membicarakan nang wajibnya. Sah sudah. Ini panjang. Adapun lebarnya ma bainal udunain, antara talinga ke talinga, di lebarnya. Nah, ini yang betikil inilah. Nah, sampai ke sini di lebarnya. Nah, apabila nang ini kada basah, baudu kayak ini aja no. Ininya kada basah. Nah, kada sah wudunya. Nah, karena kita kada kawa mempasakan pas di sini, nah wajib belabih. Karena kaidah usul fikih tadi ma la yatimul wajib illa bihi bahwa wajibun. Itu muka. Jadi panjangnya mulai biasa tumbuh rambut
nang biasa lah. Nah, sampai ke sini ke Wihang. Nah, karena kita kada kau mampasakan sini, nah sampai ke sini nih. Nah, sampai ke sini nih basahnya. Nah, sampai ke sini nih. Nah, itu rukun wudu yang kedua. Hati kita ketika membasuh muka ini itu dijiwai, karena bukan tanpa hikmah. Ketika wudu ini rukun yang kedua membasuh muka, itu bukan tanpa hikmah. Barangkali jutaan hikmah yang diturunkan oleh Allah ketika kita membasuh muka ini. Nang dikehendaki bukan hanya sekadar muka, tapi sampai kepada hati. Nah, jadi ketika kita membasuh muka, niat tadi ada. Nah, kita berterima kasih lawan muka. Kita berharap kepada Allah muka kita karena hari kiamat jangan berubah. Bahkan kita berharap muka kita ini bercahaya, hati kita ini bersih dari sifat-sifat buruk. Kita berterima kasih dua lawan muka, karena dengan adanya muka inilah aktivitas kehidupan kita ini berjalan. Terima kasih nih. Nah, kita lawan hati sambil membasuh tuh. Karena wajah kita ini berubah-ubah kayaknya, dan perubahan di dunia ini kada berhenti, berubah sampai ke hari kiamat kayaknya belain-lain. Pian mulai lagi halus, lagi kekanakan, ke umur 2 tahun berubah muka nih. Naik pulang kayaknya umur 15 tahun berubah pulang muka kita. Naik pulang kayaknya umur 40 berubah pulang. Apalagi gigi tapacul di sini 3 nah bekiping mbak. Naik ke 50 ke 60 berubah pulang. Tahi lalat bisa hibak di muka, berubah. Nah, sampai kayaknya ketika kita mati, muka kita ini pun kayaknya berubah. Al-Quran menjelaskan di dalam surah Ali Imran, yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Jadi hari kiamat tuh 2 aja kayaknya pilihan muka kita, putih cemerlang buran muhajjalin min asari sujud, ataupun hirang marutak kayaknya karena dosa. Nah, siapa nang hirang muka ini, nang muhanya hitam ini, fa'ammal ladzina swaddat wujuhuhum, orang-orang kayaknya nang hari kiamat hirang muhanya, ini pacangan akan celaka. Akafartum ba'da imanikum, kenapa jar Tuhan ikam kafir sesudah beriman? Kafir itu ingkar. Kenapa ikam sudah aku beri nikmat, berduit, maka jadi bakhil status ikam? Hirang muha kena. Kenapa ikam jadi orang yang munafik? Di dalam tafsir Khazin itu dijelaskan. Kenapa ikam ini membawa muha lain lawan hati ikam? Dan samuyan data itu dicatat oleh Allah. Karena alam semesta ini jadi memori, merakam samuyan gawian kita nang di luar dan di dalam. Boleh jadi kita di hadapan manusia bersandiwara kayak orang-orang munafik, tapi di hati kita menyimpan kebusukan. Ini kayaknya terungkap di hari akhirat. Hirang muhanya, akafartum ba'da imanikum, fadzukul azab bima kuntum takfurun. Rasakan ujar Tuhan azabku dengan apa-apa nang sebab ikam kafir lagi hidup di dunia. Kita bisa kafir dengan sehat, kita bisa kafir dengan waktu lapang, bisa. Nah, ketika kita berudu, jiwai lawan hati. Ya Allah, terima kasih muha. Di dalam muha ini ada mata 2. Di dalam muha ini berhubungan lawan telinga. Di dalam mata ini ada muntung. Terima kasih kita basuh. Karena wajah ini kayaknya hendak menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan berudu kayaknya
kada tahu. Makanya ada doanya ketika berwudu. Sakurang-kurangnya kita jiwai, ya Allah, jangan hanya Engkau cahayakan muhaku, tapi cahayakan hatiku dengan sifat-sifat baik, hilangkan sifat-sifat buruk ketika berwudu. Kenapa? Karena mata ini pun kayaknya berpisahnya. Ketika kita hendak mati, dalam satu riwayat mata ininya mengucapkan selamat tinggal lawan mata sebelah kiri. Ada yang belum mati lagi sudah mengucapkan selamat tinggalnya karena katarakah. Nah, ujar mata, wahai mata sebelah kiri, selamat berpisah kita. Kita sudah sekian lama mengiringi sosok Fulan bin Fulan ini, dan kita digunakannya kepada apa? Kepada tempat-tempat yang haram. Digunakannya matanya kita untuk tempat-tempat yang kufur terhadap nikmat Allah. Maka dia ketika berpisah itu mengutuk, melaknat kepada diri Fulan bin Fulan itu. Makanya ketika kita berwudu, jiwai, rasakan dalam hati, bukan hanya wajah yang kita basuh, tapi wajah hati pun kita basuh. Batasnya di mana? Mulai tumbuh rambut sampai kawihang, panjang. Lebarnya di mana? Mulai talinga, katalinga kanan, katalinga kiri. Nanya ada nusia, nih nambu udu kada di sininya nak karing, kada basah, kada sah itu tuh. Adapun orang-orang yang wajahnya putih, fa'amal ladzina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Jadi masih belum ada kemungkinan pasti wajah kita nalangkar di dunia hari ini, di akhirat kayak nalangkar. Kada memastikan kalau muha kita hilang di dunia, di akhirat kayak hilang. Ini tergantung hati kita, tergantung kekafiran kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tapi rahmatillah hum fiha khalidun. Di dalam tafsir Hazin dijelaskan kenapa kalimat pi itu dua di situ. Karena papi rahmatillah ini lain sudah dapat jatah di dunia. Hum fiha khalidun, di akhirat pun penuh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, berapa kita ini sudah nang bermuka dua dalam hidup, kita basuh dengan wudu. Ini rukun wudu nang kedua. Nah, kemudian tangan. Di mana batas tangan? Gaslul yadain ma'al mirfaqain. Rukun wudu nang ketiga adalah membasuh kedua tangan beserta siku. Nah, siku itu humal adhamanil barizani baina sa'idi wal abudi, yaitu nang muncul tulang nang muncul nang memisah antara pergelangan tangan dan utut ini. Nah ini. Nah ini karena kita kada kawa membatasi nang mampasakan ini nah. Ini sambungan dari tangan lawan utut tangan. Nah, maka wajib kita itu belabih sampai ke sini. Nah, wajib belabih. Ada kawaile nyoba ingkut nah. Anu miknya andok lu nakit kayaknya kau. Anu kan. Nah, jadi wajib belabih. Jadi orang nang kayak ini tangan bajunya nah bisa kada sah, banyak nang karing di sini nih lah. Karing. Nah, makanya orang-orang bahari itu ada begantungan baju ini, bepacul baju wudu nih. Nah, ini kewajibannya. Nah, ini nih. Nah, kada kawa kita mampalistari pas di sini. Nah, wajib kita labihi. Sama kayak kita bertimbangan berjualan, kita kada kawa pas. Maka wailul lil mutaffifin. Nah, wajib kita labihi, kita hantak-hakan sedikit. Karena nangaran pas tuh kada kawa. Nah, labihi. Jadi mulai ujung kuku ini nah sampai sini. Nah, karena kada kawa pas, maka kita labihi ke sini. Membasuhnya. Nah, kita terima kasih hijau lawan tangan ketika kita membasuh tuh.
Terima kasih tangan. Kenapa? Karena dengan tangan ini kita bisa beraktivitas. Kita bisa sebagai supir, kita bisa sebagai jurnalis. Dengan tangan kita kau angsulan, dengan tangan macam-macam. Berapa tahun sudah tangan ini membantu kenyamanan hidup kita. Kita terima kasih. Dan hati kita suarai, mudahan tangan kananku ini kayaknya nama ambil catatan tulisanku kayaknya hari kiamat, indah tatayuril kitab. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Terima kasih tangan. Nah, tapi biar kacamata kita berterima kasih lawan tangan, amun siku ini kada basah kayaknya nah kada diterima Tuhan. Jiwai lawan hati ketika berudu, jangan berudu apalagi di kulam kipik-kipik tuntung berudu dua belah tangan kayaknya kita ini masalah sahnya. Sedangkan di dalam Al-Quran hadis Nabi menjelaskan bukan hanya sah, tapi fa'asbigul wudu, sempurnakan wudu, fa'ahsanal wudu'a, bagusakan wudu ikam. Nah kacamata bukan hanya sah tapi bagus yang dikehendaki. Nah itu kayaknya kita bicarakan sesudah kita selesai membicarakan rukun wudu ini. Nah kada sah kayaknya amun ini kada basah. Nah jadi labihi. Nah karena kaidah tadi usul fiqh ma la yatimul wajib illa bihi bahwa wajibun, wajib. Nah kayak pian tuh misalnya kadakawa batis ini terhindar dari menjajak najis, kadakawa menghindari dari menjajak najis. Nah maka bersandal itu jadinya wajib, wajib jadinya. Nah amun bersandal ini kadakawa amun kada nukar, nah beusahanya untuk nukar sandal itu wajib juga. Jadi hukum ini berintit. Nah kita, nah kemudian rukun wudu yang keempat, mashu ba'din min basyaratir ra'si aw sya'rihi, menyapu sebagian dari kulit kepala atau rambutnya, sebagian. Kita Imam Syafi'i cukup tiga helai rambut itu cukup. Nah basah rambut. Cuma ngaran raksi di sinilah itu rambut. Andai kata kita membasuh rambut juga, jangan sampai rambut itu tak keluar pada batas kepala. Nah kita basuh kada sah kita menyapunya. Contoh rambut kita panjang sampai ke bahu, nang di bahu ini aja kita susut, kada sah. Kenapa? Karena ini keluar dari batas kepala, atau bibinya panjang sampai ke burit rambutnya nih. Nah ujungnya itu aja sih sapu akan dia di sungai, kada sah nih tak. Jadi harus di batas kepala. Di mana aja batas kepala itu kita sapu, kada mutlak harus di muka. Di sini boleh, karena ini bagian kepala. Nah, nang kalima gaslur rijlain ma'al ka'bain, membasuh dua kaki beserta buku lali. Ka'bain itu buku lali itu membecungol di kiri kanan pian dah. Nah itu harus basah membecungol buku lali nang dua betukol itu sabarataannya harus basah. Nah karena kita mampasakan itu kada mungkin, maka kita labihi. Nah ada nang di batis kita ini ada kalau nang belubang itu nah
Nah itu amunnya kada bujur-bujur dibasuh tuh bisa karing. Nah di sini ujar Nabi, nah banyak siksaan di akhirat itu di dalam kubur karena tumitnya kada basah ketika berwudu. Nah ada di belakang buku lali kita ini nah, yang ininya nah. Nah ini harus basah nih. Ada yang di sininya nah ada basah. Karena bau wudu kayak itu aja nah. Cukup udah. Nah kita terima kasih pulang batis ini. Terima kasih ya Allah batis kunin. Udahan kayaknya jadi saksi yang baik lawan aku. Kita terima kasih mudahan batis ini tatap di atas siratal mustaqim karena berjajak. Makanya makruh bepandir. Jadi wudu ini lawan hati. Kita kadang kau membayangkan betapa tangan kita membantu aktivitas kita. Nah ini, nah tangan kita pulang rancak mengambil sesuatu, yang bukan hak kita, macam-macam. Nah itu nang kelima. Nang keenam adalah tartib. Nah kenapa? Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam baudu sidin itu tartib. Jadi kada ada di Quran memang tartib ini, kada ada. Tapi Rasulullah nang balajari kita ketika itu Rasulullah itu baudu dalam keadaan tartib. Jadi kada boleh tangan berdahulu. Hanya muha. Nah arti tartib itu pulang besusun mulai muha, bemuha tangan, betangan kepala, bekapala batis, itu tartib ngarannya. Tapi kalau orang benyalam, ujar Imam Nawawi, orang benyalam langsungnya berniat berwudu di situ, benyalam, wah, plang atas jambatan, bertimbai ke sungai, kenyalam mulanya tuh, nah berniatnya berwudu di situ fardu karena Allah. Menurut mazhab Imam Nawawi sah wudunya karena gugur tartib lawan orang nang benyalam. Ujar Imam Nawawi. Nah ujar Imam Rafi'i tatap pada sah muka ada begana dulu satu mat membayangkan tartib muha, tangan, kepala, batis. Nah artinya apa? Artinya orang nang baudu benyalam sah tapi kada isbak, kada bagus. Karena apa? Karena di sini dua imam berbeda pendapat. Nah ini kayaknya kita bicarakan masalah isbak wudu ini. Kayak apa? Kayaknya sempurnya wudu sebelum membasuh muha dan ketika kita membasuh muha. Nah kalau nang tadi kita bicarakan bilanya kita membasuh muha dan kita sudah ada niat tadi basah di sini, basah di sini, basah di sini, basah di sini basah, sah wudunya, tapi belum tentu bagus wudu itu. Kemudian ketika kita berwudu basah mulai ujung jari kita sampai ujung siku kita basah bertahan, sah wudu kita, tapi belum tentu bagus wudu itu. Ketika kita membasuh kepala basah 3 helai rambut kita, sah udah membasuh kepala kita, tapi belum tentu wudu kita itu bagus. Ketika kita membasuh batis, nah basah buku lali kita keduanya kiri kanan, sah udah wudu kita, tapi belum tentu wudu kita itu bagus. Maka apabila wudu kita itu kada bagus karena walau sah kita berdoa, nah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ada juga asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ujar Nabi, putihat abwabul jannatus samaniyah. Putihat abwabul jannati samaniyah tuh Allah bukakan pintu surga nang 8 bilanya habis berwudu berdoa dengan doa nang tadi. Tapi hujung sebelum berdoa itu ujar Nabi payus bigul wudu'a
inya itu membagusakan wudunya. Kalau hanya sekadar sah 3 kali buliknya berdoa, matanya ke atas langit, tatap kada membuka pintu surga nang 8. Nah kacam apa wudu nang membuka pintu surga nang 8? Insya Allah pertemuan minggu yang akan datang kita bicarakan. Nah jadi kesimpulan kita malam hari ini bahwa tartib itu adalah termasuk bagian dari wudu. Nah amun kita berwudu sudah kita jiwai tartib sedemikian rupa, lawan hati kita berwudu tartib, insya Allah akan terbawa. Karena agama ini malah jadi tartib. Kenapa tartib itu? Nah antri. Nah jadi sudah agama Islam ini sudah jauh-jauh hari membudayakan lawan pemeluknya supaya antri. Jadi bila ada nang menyerubut kada antri, bayar listrik kah? Bayar napa kah? Di pom bensin kah? Itu kada baudu orang minta. Ayo bujuran. Asal wudu aja orang minta. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah, kalau bujur-bujur kita menjiwai di dalam otak kita ini oleh penelitian itu ada menyimpan memori. Jadi apa yang kita biasakan itulah yang menjadi aktivitas kita di luar. Kalau hati kita ini membiasakan sombong, pasti kata-kata kita, perilaku kita karena akan menjadikan kita orang yang sombong. Nah kalau kita ini bujur-bujur menjiwai dengan hati karena selalu menjiwai wudu ini dengan tartib, pasti terbawa dalam perilaku kita tartib. Belum lagi karena sambayang tartib juga toh. Kita kada wani dahulu karena sujud, amun kita belum ruku lawan i'tidal, biar kita seorangan sambayang, biar mati lampu, biar dalam kamar orang kada tahu juga aku belum ruku belum sujud saja pada dahulu kada kawa, pasti beraturan. Ini kacam apa hidup kita? Wabil khusus kita di Banjarmasin ini nah. Di jalan raya perilakunya jauh dari tartib. Ini lain budaya Islam. Malah perilaku orang Islam ini dipakai oleh orang-orang kafir. Makanya hidup mereka bahagia, hidup mereka damai. Padahal itu milik kita umat Islam. Dia nama hendak tahu, hendak menyubarang lawan sepeda motor ketahuan budaya tartib kita nih kadada. Setengah jam udah kilap pada tahun lalu terus ya. Kakaknya kada nang beisi rimnya bertahan sepeda motor lawan motor. Rampak terus. Nah inilah kita. Karena perahmat Allah kada turun. Di antaranya kita hanya mengamalkan lapas dari wudu, tidak mengamalkan maknawi dari wudu itu sendiri. Islam mengajarkan kesucian. Bibinian haram hukumnya bilanya haid masuk ke dalam masjid iktikaf. Kita menjapai Quran karena Quran kalam Allah. Allah itu maha suci, haram hukumnya kada suci, kada berwudu. Sambayang apakan lagi? Ini Islam memudayakan kesucian. Cuma selama ini kita bersuci kada memakai hati, makanya kada sampai masuk ke dalam perilaku kita tentang kesucian. Akhirnya kelakuan kita kada pernah mengundang kesucian. Sikap kita, hati kita, perhatian kita kada pernah suci lawan orang lain. Kenapa? Biasakanlah berwudu ini dengan hati. Coba kayak Nabian bila berwudu dengan hati. Terima kasih muha, ya Allah, mudah muha aku dena hari kiamat kaina. Jangan sampai hirang. Apalagi muha ulun itu aneh hirang bedahulu dah. Jiwai. Terima kasih mata. Terima kasih hidung, terima kasih muntung. Berapa banyak muntung kita nih nah, nang kada pernah senyum lawan orang lain. Bilut aja.
Berapa banyak muntung kita ini sudah nang gibah. Padahal gibah ini coba pian baca di dalam kitab Minhajul Abidin. Itu malaikat di langit pertama itu menseliksi amal. Itu langit pertama menseliksi amal. Kada sembarangan di langit pertama itu kawat tambus amal ibadah kita ini ke langit kedua. Kenapa? Karena pamulaan di langit pertama itu malaikat penseleksi amal itu adalah malaikat-malaikat yang memperhatikan apabila ada gibah di dalam kehidupan kita seharian ini, maka amal itu ditolak dan dipukulkan ke wajah kita. Nah, coba. Jadi kada gampang. Makanya kayaknya ada namanya nyatakan bila kada baku kumur. Nah itu kita bicarakan kayaknya pertemuan selanjutnya. Bagaimana hati kita ketika kita baku kumur. Di antaranya adalah ya Allah pertahankan ulun bil qauli sabit. Pertahankan ya Allah pamanggiran ulun kayaknya ketika ulun mati dengan kalimat la ilaha illallah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni tilawati kitabika. Allahumma tsabbitni bil qauli sabit. Baku kumur, luak, hidung. Nah ini kayaknya wudu nang sempurna. Apabila wudu kita ini kada sempurna, kayaknya sakadar sah nang kita bicarakan ini, itu kada menggugurkan dosa, kecuali cuma dosa nang ada di tangan, tapi kada menggugurkan dosa di dalam batin kita sendiri. Nah kita timbang kayaknya kacamata wudu kita nang sudah 10-an tahun nih. Nah apabila ini kita bicarakan minggu nang akan datang. Nah ini aja yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. Dan mudah-mudahan kita dan keluarga diluaskan Allah subhanahu wa ta'ala rezeki yang halal. Dan Allah subhanahu wa ta'ala peliharakan kita dan keluarga dari segala macam bala dan musibah. Amin. Allahumma amin. Ala tilkan niyat wa ila hadrati.